সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ মোৰ ইউটিউব চেনেললৈ। আৰু মোৰ আজি বাৰীখন চাওঁ অলপ, কি কি লগাইছোঁ আজি চাওঁ। মানে ওচৰতে মায়ে কোৰ মাৰি আছে। Oi, hello, amte. Iya, obo odokké okai kuyap takladung, osin kuyap takkau gídung idé, odokké nolumpé appudém léngkan bipé. Idé obo pestbean dém labdung, ngo bhendi dém labdung na. Okai lubi tope. Kabo. Lable di. Jur bulu. Jur bulu ti. Lable mar kapi. Lable. O ngo egan nareglo dubona. Odokké tani bulu kumale dukan no bulu. Odokké ngo egan nareglo dung. Mane bulu areg dém ikit mangole dém pila idubona. Oi no. Bulu areg inam kalak sumam dagai na. O, jur bulu tu. Kalak suma laga lak supanam piru. Mane odokké supak o ngo egan ajau karek so dubona, édémang nolum appíngém léngkan bipé nana. Odokké ngolukké areg igela besibak solidak bona. Odokké gutei bari démpak appudém léngkanam bipé. Silo jihetu free time aru. Idémpé omoi modilo sine pamang. Odokké goru menjaga bulupé iPhone istorang mane. Odokké édémpila arek so silo ngo egan dunggap sugela labdu bona. Odokké labla, idém labla dumílo, goru menjak kídé sin mane giyalamang rakila sin dunamang pidak bona. Odokké mane, ngo okokko marga mituji bari sé okokko duji léngkan bipé, appíngé video dém skip mapé kala dulangka. Odokké Porismita, kangkiné dak bongai nolu, ngok vlog do lek lek lentil dudak, odokké besin gídung, odokké bhendi ajak lammol letu bona. Idé pisotiya dé na, odokké agotiya kírém ngo su léngkan bipé, pisotiya sém su labla dung, jihetu kamé moldung. Aru ako gídung. Odokké Monalisa bípa idé. Mane bulu sangam bulu bombi dak bona. Odokké sangam bulu bombi dak, odokké ukumé tani lagimílo mane goka hub gídak bona. Odokké supak sin okai lagil gídung sage ai. Okkon. Ha? Recharge borai kapé. O, baru su pai baru ajak dupotok dei. Odokké o bípak tu kam no lagitil dung. O bí, oké bihoi ajau ko lubipé. Ngoluk o bí bohut kosto kore kindan, ngolukké miyang mane dugun kosto kore. Bí supak sin katok, bí asol idé yumrang kané okai sém labla dung. Odokké ngo mane bel morona bém labla du bona bhendi arega ngoluk neul dolu sé gatsum katok. Ottiko olop gatsum letang na mane. Odokké édém pabagi panam pidak bona. Ngoluk o bí mane eta kotha, ngolu longolo budo ido aregong kres dudak ngoluk o bí lubi apa bí okko kam moron long lubi apa. Lubi toka rodo bong school lo gída. School lo ké giyang ge kula. Ako areg lok kam morak, ako ukum lok kam morak, mane bím kune patta napai mane. Kapa odokké. Kosto koril bhal pai jano no. Kosto kori mamul do paroni. Ai. Yirgel ho tabe kapgel ailu. Kosto kori. Kosto kori mulo mun do pate paron. O, édém pilang mane aji mane bukte. Arigam sini lai kapi. Chagoli donga bomda. Amik dé kirana bomai da. Kape ka amik dé mi okai nam pirak je silo. Mane guys, ngoluk oké mane ki, bí kam kori khai. Mane aru cycle solai skuloloi jai bí ratipua. Odokké cycle lo ki gídak ko. Odokké mane bí mane bík horir araba na, mane khub bhal mane, hodai exercise cycleত যায়, খোজ কাঢ়ি যায়, পথাৰলৈ খোজ কাঢ়ি যায়, ako ísingém bulum pala keleng nadang na. Ngoluk képang nang clear nada, kintu bí édém bulum édé kalek sumang mane. Appíngké anna bo édém pidak baru. Baki odokké, idé bulu odokké besi ko ohai ma bona Monalisa bí. Odokké Porismita bí besi bhag ohai bidak baru. Dei, odokké so arek clear pa ajak kangkilai, agotiyang arek clear édé kaboji, léngkan bipé.